Halo guys, tahukah kalian fakta-fakta menarik tentang elang? Sebelum lanjut jangan lupa subscribe, like, bunyikan notifikasi, dan share ya. Yuk kita bahas sama-sama. Yang pertama, Elang memiliki penglihatan yang tajam, bahkan penglihatannya 4-5 kali lebih tajam daripada manusia. yang kedua, Elang memiliki cakar yang sangat tajam. Ketajamannya bisa menghasilkan gaya hingga 300 Newton, cukup untuk mencabik-cabik mantan kamu. yang ketiga, Elang memiliki bulu yang tahan terhadap air. Makanya elang sering masuk ke dalam air untuk menangkap ikan sebagai santapannya. Thanks for watching. Please subscribe.